ເຈົ້າເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຈະແມ່ນ EP 6 ເນາະ ເປັນພາສາອັງກິດ ມ.1 ເນາະ ສຳລັບນັກຮຽນ ມ.1 ທີ່ເລີ່ມຮຽນພາສາອັງກິດ. ມື້ນີ້ອາຈານຈະມາສອນຢູ່ 20 ປະໂຫຍກທີ່ຄວນຈື່ເນາະ ຈາກບົດຮຽນ Unit 2 ເນາະ Unit 2 ຫຼືວ່າພາກທີ 2 Lesson 1 Classroom Language ກໍຈະມີຢູ່ 20 ປະໂຫຍກເນາະ. ມາເລີ່ມປະໂຫຍກທີ 1 ນຳກັນເນາະ. ປະໂຫຍກທີ 1 ກໍຈະແມ່ນ Open the door. Open the door ແປວ່າເປີດປະຕູເນາະ. Open the door. ປະໂຫຍກທີ 2 Close the door. ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ Close the door. Close ເນາະ ນ້ອງໆນັກຮຽນຄວນອອກສຽງ S ສຸດທ້າຍເນາະ Close ຕ້ອງອອກສຽງ S ແລ້ວກໍມີຄໍສັ່ນນຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈະເປັນ Close the door ກໍຄືປິດປະຕູ. ຂໍ້ທີ 3 Stand up ເນາະ Stand up. Stand up ກໍຄືຢືນຂຶ້ນເນາະ ຢືນຂຶ້ນ Stand up. ຕໍ່ມາແມ່ນຂໍ້ທີ 4 ແມ່ນ Sit down ເນາະ Sit down. Sit down ກໍຄືນັ່ງລົງ. ຂໍ້ທີ 5 ເນາະ Look at the window. Look at the window. Look at the window ກໍຄືເບິ່ງປ່ອງຢ້ຽມເນາະ ເບິ່ງທີ່ປ່ອງຢ້ຽມ ເບິ່ງໄປທີ່ປ່ອງຢ້ຽມ. ຕໍ່ໄປແມ່ນຂໍ້ທີ 6 ເນາະ Look at the board ເນາະ Look at the board. The board ຄືກະດານເນາະ ເບິ່ງທີ່ກະດານ ເບິ່ງໄປທີ່ກະດານ ໃຫ້ຄ່ອນຂ້າງນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາເບິ່ງຂໍ້ທີ 7 Open the book. Open the book. Open the book ແປວ່າເປີດປຶ້ມນະ ເປີດປຶ້ມ. ຂໍ້ທີ 8 Come here ເນາະ Come here. Come here ກໍຄືມານີ້ເນາະ ຫຼືວ່າມາທີ່ນີ້ Come here. ຂໍ້ທີ 9 ເນາະ Copy this ເນາະ Copy this. Copy this ກໍຄືກ່າຍເອົາອັນນີ້ ຫຼືວ່າກ່າຍນີ້. 10 Listen and do. Listen and do. Listen and do ແປວ່າຟັງແລ້ວເຮັດຕາມເນາະ ຟັງແລ້ວເຮັດຕາມ. 11 Listen and repeat. Listen and repeat ກໍຄືຟັງແລ້ວເວົ້າຄືນ. 12 Point and say. Point and say. Point and say ກໍຄືຊີ້ແລ້ວກໍເວົ້າເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນໝວດຄຳສັ່ງໃນປຶ້ມແບບຮຽນ. ບາດນີ້ 13 ເນາະ Look and write ເນາະ Look and write ກໍຄືເບິ່ງແລ້ວຂຽນ. 14 ເນາະ Work in groups ເນາະ Work in groups. Work in groups ກໍຄືເຮັດວຽກເປັນກຸ່ມ. 15 Take turns ເນາະ Take turns. Take turns ກໍຄືປ່ຽນກັນເນາະ ປ່ຽນກັນ ຜັດປ່ຽນກັນ ວ່າ take turns. 16 Listen and follow what the teacher says. Listen and follow what the teacher says. Listen and follow what the teacher say ກໍຄືຟັງ ແລະ ເຮັດຕາມສິ່ງທີ່ຄູເວົ້າ. 17 ເນາະ I'm sorry. I'm sorry ກໍຄືຂ້ອຍຂໍໂທດ. 18 ເນາະ I'm late. I'm late ຄືຂ້ອຍມາຊ້າ. ແລະ 19 That's alright. That's alright. That's alright ກໍຄືໂອເຄເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແລ້ວກໍ 20 ເນາະ Thank you ເນາະ Thank you ກໍຄືຂອບໃຈ. ໂອເຄເນາະ ນັ້ນຄືທັງໝົດ 20 ຄຳເນາະ. ມາທວນຄືນກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເປັນພາສາອັງກິດກັນ. ຂໍ້ທີ 1 ເນາະ Open the door. Open the door. ສອງ Close the door. Close the door. ສາມ Stand up. Stand up. ສີ່ Sit down. Sit down. ຫ້າ Look at the window. Look at the window. Look at the window. ຫົກ Look at the board. Look at the board. Look at the board. ເຈັດ Open the book. Open the book. Open the book. ແປດ Come here. Come here. Come here. ເກົ້າ Copy this. Copy this. Copy this. 10 Listen and do. Listen and do. 11 Listen and repeat. Listen and repeat. 12 Point and say. Point and say. 13 Look and write. Look and write. 14 Work in a groups. Work in a groups. 15 ເນາະ Take turns. Take turns. 16 Listen and follow what the teacher says. Listen and follow what the teacher says. 17 I'm sorry. I'm sorry. 18 I'm late. I'm late. 19 That's alright. That's alright. 20 Thank you. Thank you. ໂອເຄເນາະ ນັ້ນຄືທັງໝົດຂອງບົດຮຽນມື້ນີ້ເນາະ. ຂອບໃຈ.